lalu habis ini tukar. Terus wah, bakar. Terbang burung. Itu ngangkut berasnya guys, itu ngangkut padinya. Jonder. Itu udah 2 karung lagi guys diturunkan. Karena Jonder turun guys, ngambil padinya di tengah itu yang sudah bersih. Tuh ngambil padinya ke tengah itu. Jonder message semua. Itu Jonder mengambil padi. Emak Jonder pun masuk. Itu ambil padinya 4 karung dah, 5. Padinya ya.
Satu petak sebentar aja. Selesain. Selesai satu petak. Oper barang dulu, oper barang. Pindah ke Jonder. Berapa karung semua? Wow. Keren. Habis selesai satu petak. Dibawa Jonder itu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, 10, 12 karung. Dapat satu petak 12 karung. Boleh lah.